los kuv yuav nco puag thaum nrog txiv Nplooj neb ua teb nram teb. Rau qhov kuv ua cawv koj noj los kuv nco ntsoov. Ua teb rau tij Siv Yis peb mus luaj teb nyob nraim kuv lub tsheb. Thaum twg mam rov qab los txog kuv lub tsev. Kuv paub los kuv qhia koj, Nkaj Choj, Nkaj Xaj, thaum kawg tsis yuav kuv hais, ua cov kwv puag ta, kuv yuav tus kwv tus tub rov qab los puag ta. Kuv tshuav ib tug kwv, ob tug kwv, kuv koj los ntes. Koj rov qab los nyob kuv lub tsev. Tam sim no kuv tsis muaj ib tug kwv tawg teb qhov twg, yuav los nyob rau kuv los ntes koj ua niam ntxawm lub neej rov rau kuv lub vaj, kuv hais tsis tau. Xav luag lub zog, xub luag lub nws, hais tsis tau. Hais tsis tau txog kuv yuav ib tag neeg koj nej cov me tub rov qab kom nyob zoo. Kuv nyob kuv muaj xyoo no tag xyoo puv xya xyoo los, kuv yuav tag ces txhua kuv muaj los koj tas muaj, muaj xya puas muaj, pog yawg cuaj yeej txog tsev kuv mus nyob muab tag los xyoo tsib xyoo. Ua li mog, ces kuv peem kom tau, tshuav nws ib leeg xwb, tshuav koj ib leeg xwb, kuv pum kom tau nws los hwm koj mog. Cov nyab cov tub cov ntxhais twb yog hlob hais Amelikas. Hais tsis no lawv txhawj tag, lawv cem nws, cuag xyov los tau txog nws. Lawv tos lawv los yog hnub twg tag kuv tso lawv tau hauv, thaum twg no tuaj, tuaj mus muab tso. Kuv xav tau no lub siab lub tsev xyov los loj ua tau xyov no xwb. Hais tsis mas koj los los tos yuav tos ob niag tub no los hlub koj es los ua koj noj mog, ces ntev niam hlob ne. Yuav coj kom los tau nrog neb nyob los yug neb mog, ua tus neb noj txhob tu siab mog. No koj hais tej tub tej ntxhais mus sab ub tag, mus hais Amelikas tag, luag mus ua mab ua suav tag, luag tau zoo tag. Cov niag no ces kuv hais nkawd, nkawd niag tub lag tub lig, tub ntxog tub ntsuag tom qab tom tis, tshuav niam hlob thiab hlob nkawd yog niam yog txiv xwb, peem kom tau mus xyuas nkawd. Thaum kuv tsis mus lawm, kuv los lawm, kuv tuag, kuv tseem nyob, lawv nkawd tuag tag, teb chaws saib tsis tau peb, twb los tag, neb xav mus tso kom lawv mus tuag tag, thiab tso tus qhov tsev mus lawv xyaum. Ua ntawd tiag. Kuv nyob xeem tog, tsis pab mus rau, tsis tsa mus rau, noj qhov loj, nyob teb chaws los tag los, saib los txhob tuag rov qab los tso ces tag tso no los tag. Yog los mas. Tuag, nws hais los, hais los koj, koj tos kuv rov los coj kuv niam rov los txog koj, kuv rov los txog koj, mus tag sab tid los tag rau koj. Hais li ntawd thiab, Hmoob txoj hmoo tsis muaj, nws txoj hmoo duav tsis tau nws thiaj li tuag lawm. Niam los nws tsis coj los rau peb pom, tsis coj los rau peb hlub, tsis coj los rau peb yug. Lawv coob coob lawm, lawv mus ua mab ua suav tag lawv twb tsis xav yug. Hnub ces peb cov ntsuag no peb twb pom kev txom nyem, peb thiaj li hlub tag peb lub siab tag. Yog niam nyob ntawm no es niam tuag ces ntshe peb tuav rawv niam txhais tes, niam txoj siav tu rau peb. Ua tus tub, koj, nws hais los, kuv pog kuv txiv, kuv pog 30 phav dollar, kuv li tsuas yog 100 phav dollar. Kuv pog tuag ywg, kwv tij txhua noj tas na, kuv tsis, tau pab kuv tsis, kuv pom tas, tshuav ib sab kuv mam tsa rau koj. Kuv tsis hais tau, muab pom pam tag, tsa yog los kuv mam rov ua tsev. Ua li mas, tau tas kuv niam tais, seb cov tub sawv li cas los lawv mam li muab los xa koj mam ua lub tsev mas. Kuv tias yog ua no ces kuv coj ob niag tub tuaj txog lawm ces nkawd ho muaj zog ces nkawd los pab koj tsa tsuag tsuag, ua li cas ces ua kom tiav kiag, es peb mam li mus thiaj zoo siab no. Seb npaj tau li cas, ces ob niag me nyuam los muab nrog ua tsuag tsuag, nkawd li nkawd muaj zog thiab nkawd twb ua ua kam. Niag me nyuam tsev dog dig xwb los nkawd yeej ua ua tau nyob lawm ces seb yog ua li cas tshuav li cas ces nkawd npaj tsuag tsuag, nkawd khawb kiag ces nkawd ua tsuag tsuag kom tau peb plaub hnub no ces yeej ua tau lawm. Es koj tsis muaj zog, niam hlob los tsis muaj zog, ces wb lawm ces nws thiaj tau ntev nyob thiab kaj siab no. Kuv xav li no, kuv lub siab, kuv tsis ua rau kuv tej laus tag los tus tsis mob ces, ces tuag, kuv paub tias lub xyoo no tsis tau neeg kho kuv lawm, lub cuaj hli kuv pib los. Ces kuv paub tias kiag lub xyoo kuv ntsia tsis pom lawm. Ntshe niam hlob neb laus li neb twb tsis tau thaj neeb ntxiv ntaub ntxiv ntawv li pob. Ua nyob ntev kho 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 thiab los nws twb tsis nim muaj neeb li os. Kuv txaj muag muag, kuv tsis tuag. Ua kho los lawv tsuas yog hais tias yuav ua thaj neeb ntawd no los lawv tsuas tsis ua. Yog kho ces yeej ua tas no. Lub tsev kuv ua tau cov paj ntsab, kom lawv ua los lawv tsuas yog hais tias kho niag ntsuj niag hlauv tej no xwb ces thaj neeb ntxiv ntaub ntxiv ntawv ces yeej tsis ua. Twb yog neb plig tsis lauj koov kiag li. Tsis ua, yog mob tas li tas li xwb mas nyob pem tog lawv tseem khov kho thiab. Kuv tsis tuag. Tsuas pom ib sij kho txheem nyuj thiab pem qaib npua pheej pheej yig tsiv li ntawm no. Pem ib tug nyuj no ces cov nyuj twb loj loj zoo zoo siv ntawd nyuam qhuav 5 phav xwb, ho ntawm no mas cov uas ib nyuag zoo saib me ntsis mas twb yog 9 phav 10 phav ntawd ntag. Ces nyuj tim hauv pem mas npua yeej pheej, npua mas tej niag tus twb luaj li no los nyuam qhuav yog 1 phav tawm 2 phav xwb, ho ntawm no lawv cov nyuag luaj li no xwb lawv hais 2 phav 2 phav. Ib tug me nyuam npua xya tau xwb twb 500. Ua li ntawd yog neb los txog lawm es wb mam hais rau hlob thiab hlob nkawd thiab. Yog tias wb ho lawm no los kom nkawd npaj ib thaj neeb, es niam hlob nkawd npaj nkawd tuaj ib thaj neeb ntxiv qhov uas mas thiab ntxiv ntaub ntxiv ntawv. Mob mob pem, yawg mob mob wb los txog wb kom niam hlob ua ces niam hlob ua nws hais tias nws tsis paub ua tej neeb ntawd, nws ua los nws tsuas kho txij li tej nyuag ntsuj hlauv los xwb no ces wb twb kom niam hlob kho nws tag ho tshuav hlob ces kom hlob ua, yog hlob tau mob mob mas hlob ua mas tau kawg, tab sis hlob tias hlob tuag sab ceg sab tes hlob tseem tau rooj neeb ces hlob tsis kam ua li wb twb hais tias tsis hais thiab rooj ne mas yuav lub yeej haum xwb, yog rooj ces yuav lub yeej haum. Hlob tsis kam ua kiag li ces kom niam hlob ua xwb ces niam hlob twb ua tag neeb poj niam yeej tsis npaum neeb txiv neej ces thiaj li mus yuav tau kom Nyiaj Npis nkawd mus yuav tau ob tug nyuj qaib los ces hlob kho, twb muab kho tas los xyov nws pheej mob nws tsis raug ne, nws pheej tsis zoo li. No los nyob no los nws pheej cem tias peb nim tsis mus nrhiav neeb kho nws, kuv tias peb niag Hmoob tshiab peb nyuam qhuav los peb twb tsis paub thiab, hu ua lawv lub zos hauv no ces hu plig twb tsis txawj, ib tug neeb twb tsis paub li. Yawg twb mob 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 niaj hnub pw xwb los lawv tseem tuaj quj qees kom yawg saib. Yawg tshuav qe lauj, kom yawg saib lauj, ua li no tas mus li lub neej xwb no. Ua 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 yawg txhaws kiag qa, yawg thiaj tso tseg kiag. Ces lawv tuaj los thiaj tsis kam. Es mam thov thov hlob nkawd rau thiab, yog tias hlob nkawd tsis ua los thov cov lawv kom nkawd mus thov thiab cov txiv neeb teb chaws no cov nrad, leej twg leej twg txawj ces nrad ces thov ib thaj neeb. hais tuaj ua thaj neeb ntxiv qhov. Tsis muaj leej twg ua li, yog yus cov Hmoob, peb cov Hmoob ib teb chaws no los yeej tsis paub leej twg. Wb nyob pem ces yog Vam Meej, Vam Meej thiaj li, wb thiaj hu tau Vam Meej, Vam Meej mas nws ua niam neeb saub xwb os. Ces wb tsis ua neeb tsis yig ces mus ua tsis tau tej ntawd lauj. Nws ua neeb saub xwb ces nws kuj ua thiab los nws ua tsis txog li puag pem tej. Ho thaj neeb yog ntxim ntaub li ntawd los nws yeej tsis ua li. Qhov ntsuj qhov ua tej niag tus nyuj los yeej ua li ntawd. Tej tus nyuj los ntawd xwb ces yeej tsis pom khawv tsis txog chaw txog ua hais tias peb cov Hmoob Nplog, Hmoob Luam Phaj Npas los mus rau Hmoob Thaj Kub Lub, mus rau Hmoob Roob Qhua mas ib ncig ntawd mas ua neeb thiaj ua tiag tiag. Tiag, ua txog txog chaw thiaj li ho thiab mus no hlob ua txog txog chaw kuv nco ntsoov tiag thaum hlob ua khob yawg Nkaj wb puas los yuav yawg Nkaj kiag. Hlob ua ib thaj saib khob yawg Nkaj wb mas hlob niam mus tsa ncej xyoob ncej ntoo no ces tsa me plig xyoob plig ntoo sawv tsees tag los sib txig tag los kuv nco ntsoov hlob thaj neeb no mas nyob nraim kuv lub siab lub ntsws los los. Xav tias thaum twg mas rov qab los txog kuv niam kuv txiv ne. Thaum lub siab thiaj li ua kab. Thaum ua ib siab los, yawg Nkaj Phab hais li ces ua ib siab los sib pus sib pus los kom txog. Tej neeb no xwb peb los txog nrad yawg tseem tsis tau mob li ntawd yawg ua ua thiab. Kuv niag Txooj Neeb nws hlob hlo ces nws yeej sawv nraim nws txiv lub nraub qaum xwb, ua ntxov ua lig los tsis txhawj li. Es yus tias, me nab, koj tuaj kho rooj koj txiv ua ib thaj neeb mog no ces nws tuaj kho rooj yus twb tsis txhawj. Niam ntxawm, no me nyuam mus kiag teb chaws Amelikas lawm, yus ua thaj neeb los yus txhawj txhawj. Yus ntej saib tsis tau thaj neeb mas nyuaj nyuaj yus, yus niam quaj quaj ob peb pluag yus nrhiav tsis tau ib tug tuaj saib neeb. Ob xyoos kiag no ces tsis ua ib thaj neeb kiag li ntag. Ces lam muab nws lub niag thaj coj dai rau ntawd xwb yeej tsis ua li. No ces nyuaj nyuaj siab li tsis muaj ib tug los sawv lub nraub qaum yuav los ua ib thaj neeb. Tsis tau ib leeg zoo nrog luag nab, tsis tau ib leeg kho nrog luag tsaug. Tuaj tuaj kuv lub siab kawg, kuv tsis tuaj kuv mam hlub, kuv tsis tuaj kuv mam pab, kuv xav li mas. Tej me nyuam ua tus ntxhais tus hluas, kuv tsis tuaj kuv mam pab. Yog kuv rau kuv ntxhais, kuv tuaj lawm, kuv mam pab mus neeg kom zoo, kom tsis xiam. Dab tsi kuv tsis xiam. Neeg no txoj me kev ntsom kev ntsuag tsis xav ua. Yog lub teb lub chaw tsis zoo thiaj li ua ntsom ua ntsuag los thiab tsis niam haus, yus hlob tiav yus txiv lawm ces tsis txhawj mog. Yus muaj yus me qhov ncauj noj mov lawm ces zoo li tej me qaib, yus muaj yus me kaus ncauj khaws mov yus hlob ces yus yeej yuav tsheej neeg mus xwb. No txhob txhawj txhob tu siab mog. Laus laus li no hlob peb no ces tsuas muaj ib hnub zog tas zus ntshe laus laus tsam muaj ib hnub twg tsis muaj peb lawm ces ntshe li lawm. Kuv tshuav ib tug kwv, ob tug kwv, tug kwv tug tij nyob kuv lub niam, kuv tau los ntes.